Merhaba, bu videoda uyku sırasında oluşan ve sosyal açıdan önemli bir problem olan horlama ile beraber benzer nedenlerle oluşan ve sağlık açısından oldukça ciddi bir sorun olan tıkayıcı uyku apnesi hastalığının nedenlerini, sebep oldukları sorunları ve tanı yöntemlerini anlatacağım. Toplumda oldukça sık karşılaşılan problemler arasında olan horlama ve tıkayıcı uyku apnesi ile ilgili güncel bilgilerin yer aldığı videonun bu konuyla ilgilenenler için oldukça bilgilendirici olacağını düşünüyorum. Solunum sırasında göğüs kafesimizin genişlemesi ve diyaframımızın kasılması ile akciğerlerimize doğru çektiğimiz hava, solunum yolu boyunca cidarlarda vakum yani içe doğru çekilme etkisi oluşturuyor. Uyanıkken kasların gergin olması hava kanalını açık tutarken, uyku sırasında kaslarda oluşan gevşeme ile solunum kanalı cidarında yumuşak dokuların bu vakum etkisine direnci azalıyor. Sonuç olarak hava yolunun cidarının sadece yumuşak dokulardan oluştuğu damak arkası ve dil kökü gibi bölgelerde karşılıklı mukoza yüzeyleri birbirine temas edecek kadar yaklaşabiliyor. Hatta bu yüzeylerin karşılıklı yapışması ile hava geçişi tamamen durabiliyor. Horlama dediğimiz sesler uyku sırasında hava yolu cidarındaki kasların gevşemesi ile hava yolunun daraldığı bölgelerde hava akımında oluşan türbülans sonucu karşılıklı mukoza yüzeylerinin birbirine çarpmasıyla oluşuyor. Hava pasajının daralması sonucunda akciğerlere giden hava miktarı azalabiliyor, hatta kanalın tamamen çöküp tıkanması ile solunum durabiliyor. Solunumun bu şekilde 10 saniyeden uzun süre durmasına apne diyoruz. Solunum tam olarak durmasa bile hava yolundaki daralma sonucu akciğerlere giden hava akımında 10 saniyeden uzun süreyle %30 ila 50 oranında azalma olması, solunum hareketlerinin azalması ya da kandaki oksijen doygunluğunun düşmesi ise hipopne olarak adlandırılıyor. Uykuda yaşanan solunum durması ya da azalması probleminin ciddiyetini belirlemek için en fazla kullandığımız parametre olan apne-hipopne indeksi, uykunun her bir saatlik süresi içerisinde oluşan apne ve hipopne olaylarının sayısının toplamı anlamına geliyor. Aynı zamanda uyku sırasında kan oksijen doygunluğunda meydana gelen azalma miktarı ve bu azalmanın süresi de bu problemin ciddiyeti hakkında önemli bilgiler veriyor. Uyku sırasında oluşan tüm bu olaylarla ilgili bilgileri uyku testi ile elde ediyoruz. Bu testin detaylarından ya tanı yöntemlerini anlatırken ayrıca bahsedeceğim. Nefes almamız için ilk adım olarak beyinde solunum merkezinde bir uyarı oluşması gerekiyor. Uykuda solunumun azalması ya da durması beyinden çıkan solunum uyarılarındaki probleme bağlı olarak oluştuğunda bu durum merkezi ya da santral apne olarak adlandırılıyor ve bu konu nörolojik uzmanlık dalının alanına giriyor. Uykuda nefes alma sırasında hava kanalının tıkanması sonucu oluşan solunum olayları ise obstrüktif ya da tıkayıcı uyku apnesi olarak adlandırılıyor ve kulak burun boğaz uzmanlık dalının ilgi alanına giriyor. Uyku sırasında oluşan solunum olaylarını problemin ciddiyet derecesine göre hafiften ağıra doğru basit horlama, üst solunum yolu direnç sendromu veya hafif, orta ya da şiddetli uyku apnesi olarak sınıflandırıyoruz. Apne-hipopne indeksinin yani uykunun her bir saati içinde oluşan apne ve hipopnelerin toplam sayısının 5'ten az olduğu, uyku esnasında kandaki oksijen doygunluğunun her zaman %90 seviyesinin üzerinde seyrettiği ve nefes alma esnasında yemek borusunda ölçülen basıncın -10 cm su seviyesinin altına düşmediği durumları basit horlama olarak adlandırıyoruz. Yine horlaması olan kişilerde apne-hipopne indeksi 5'ten düşük ve gece boyu kan oksijen doygunluğu her zaman %90'ın üzerinde seyrederken yemek borusunda ölçülen basıncın -10 cm su değerinden daha düşük olması durumunu ise üst solunum yolu direnç sendromu olarak adlandırıyoruz. Bu iki durumu kan oksijen seviyesinde belirgin azalma ve buna bağlı daha sonra anlatacağım ikinci problemlere neden olmadıkları için sağlık sorunu olarak değil, sosyal bir problem olarak değerlendiriyoruz ve tedaviyi kişinin tercihine göre planlıyoruz. Yani bu durumdaki kişilerde kendileri talep etmediği sürece sağlık açısından bir tedavi uygulamamız gerekmiyor. Apne-hipopne indeksinin 5'in üzerinde olduğu veya kan oksijen doygunluğunun %90'ın altına düştüğü durumları ise uyku apnesi olarak adlandırıyoruz. Ve problemi apne-hipopne indeksi 5 ila 30 arasında ise hafif, 30 ila 50 arasında ise orta ve 50'den yüksekse ağır uyku apnesi olarak değerlendiriyoruz. Kan oksijen doygunluğuna göre yapılan sınıflamada ise bu değerlerin %90 ila 85 arasında olması hafif, 85'in altına düşmesi orta ve %60'ın altına düşmesi ağır uyku apnesi olarak değerlendiriliyor.
Uyku apnesi tanısı olan tüm hastalarda uykuda kan oksijen seviyesindeki düşmeye bağlı gelişen ikincil sağlık sorunlarının önlenmesine yönelik olarak o hasta için uygun olan tedavi seçeneklerinden birisinin mutlaka uygulanması gerekiyor. 30 yaş altındaki erkeklerde basit horlama oranı yaklaşık %10 iken 60 yaşın üzerinde bu oran %60'a kadar çıkıyor. Bu derece sık karşılaşılan bir problem olan horlamanın altında hafif şiddetli bir uyku apnesi olabileceğini de akılda bulundurmamız gerekiyor. Aynı zamanda ideal kilolarının daha fazlasına sahip olan insanlarda da horlama ve uyku apne görülme sıklığı artıyor. Peki uyku apnesi hastalığını nasıl teşhis ediyoruz? Bu hastalığın tanısında hastanın şikayetleri önemli ipuçları vermekle beraber hastalar uyku sırasında oluşan bulgularının ve özellikle çoğu zaman asıl başvuru sebepleri olan horlamanın farkında olmadıkları için hastayı uyurken izleyen yatak partnerlerinin ya da yakınlarının gözlemleri tanıda çok değerli oluyor. Uyku apnesi hastalarının tanımladıkları en belirgin şikayet ise hastalığın şiddetine bağlı olarak değişen derecede gündüz uykululuk hali oluyor. Hastalar gece oldukça uzun saatler uyumuş olsalar bile sabahları yorgun olarak kalkıyorlar ve gün içerisinde de uykululuk problemleri çekiyorlar. Hafif apnesi olan hastalarda gün içinde sakin ortamlarda uykuya meyil olurken orta ya da ağır apnesi olan hastalar konuşma esnasında hatta araba kullanırken bile uykuya dalabiliyorlar. Bu nedenle uyku apnesi olan hastaların trafik kazası yapma ihtimali normal insanlara göre 2 ila 7 kat daha fazla oluyor. Uyku apnesi olan hastalarda sıklıkla görülen diğer şikayetler ise sabah saatlerinde belirgin olup daha sonra hafifleyen baş ağrıları, unutkanlık, dikkat azlığı, konsantrasyon bozukluğu oluyor. Uyku kalitesinin bozuk olması hastalarda kaygı bozukluklarına, zihinsel yeteneklerde azalmaya, saldırganlığa ve depresyona da yol açabiliyor. Uyku apnesi olan hastalarda sıklıkla yorgunluk, isteksizlik, psikolojik rahatsızlıklar ve uykusuzluk ile ortaya çıkan hormonal değişikliklere bağlı cinsel fonksiyon bozuklukları oluşabiliyor. Aynı zamanda uyku sırasında kanda karbondioksit miktarının artması çocuklarda mesanede kasılma bozukluklarına ve sık idrar kaçırmaya, erişkinlerde ise gece sık sık idrara kalkmaya neden oluyor. Hastaların alkol kullanma sıklıklarının son zamanlarda belirgin olarak kilo alıp almadıklarının, şeker hastalığı, tiroid bezi hastalıkları gibi problemlerin olup olmadığının ve yatıştırıcı ilaç kullanıp kullanmadıklarının bilinmesi gerekiyor. Uyku apnesi hastalığına bağlı olarak yağ metabolizmasında oluşan değişiklikler sonucunda hastalar kilo almaya da meyilli oluyorlar. Kilo problemi arttıkça metabolizma değişiklikleri belirginleşiyor ve hastaların kilo vermeleri gittikçe güçleşiyor. Kilo artışı ile dil kökü ve solunum kanalı cidarındaki yumuşak dokularda oluşan kalınlaşmalar problemi daha da ağırlaştırabiliyor. Yani bir çeşit kısır döngü oluşuyor. Solunum kaslarında gece boyunca devam eden aşırı efora bağlı olarak göğüs ve ense kısmında oluşan gece terlemeleri bu hastalıkta sıklıkla izleniyor. Uyku apnesine bağlı gelişen en önemli ve hayati risk içeren problemler ise kalp ve dolaşım sisteminde oluşuyor. Uykuda yetersiz solunum sonucunda kanda oksijen miktarının azalması, kan damarları içerisinde yer alan hassas algılayıcılar tarafından tespit ediliyor ve beynin oksijen ihtiyacının karşılanabilmesi için kan dolaşımını arttırmaya yönelik refleksler devreye giriyor. Bu durumun sürekli her gece yaşanması sonucunda ise yüksek tansiyon, akciğer hipertansiyonu, kalp ritim bozuklukları, ani kalp durması ve inme gibi problemler oluşabiliyor. Özellikle apne indeksi 20'nin üzerinde olan ve kan oksijen doygunluğu %85'in altına düşen hastalarda ölüm riski de normale göre yüksek olduğu için bu gruptaki hastaların vakit kaybetmeden uygun bir seçenekle tedavi edilmeleri gerekiyor. Uyku apnesi hastalığı pek çok farklı nedene bağlı olarak oluşabildiğinden hastalarda tanı ve tedavinin planlanabilmesi için muayene sırasında sadece üst solunum yollarının değerlendirilmesi yeterli olmuyor. Muayene sırasında hastaların kan basınçlarının mutlaka kontrol edilmesi, ayrıca tedavi yaklaşımının seçimi ve tedavi başarısının belirlenmesinde önemli rol oynayan genel vücut yapılarının, çene kemiklerinin yapılarının ve boyun bölgesinin yapılarının da değerlendirilmesi gerekiyor. Hastaların body mass index değerlerinin yani vücut kütle indeksi olarak adlandırdığımız değerin hesaplanması tanı ve tedavi planlamasında faydalı olan önemli bir parametre. Pratik olarak kilogram cinsinden vücut ağırlığının metre cinsinden boy uzunluğunun karesine bölünmesiyle hesaplanan bu değerin 25,5 civarında olması normal kabul edilirken erkeklerde 27,8, kadınlarda 27,3'ün üzerindeki değerler şişmanlık olarak kabul ediliyor ve bu durumdaki hastaların tedavisinde kilo verme önemli bir seçenek haline geliyor. Uyku apnesi şüphesiyle başvuran tüm hastalarda burun ve dudaklardan başlamak üzere ses telleri seviyesine kadar devam eden üst solunum yolunun ayrıntılı bir muayenesinin yapılması gerekiyor.
Standart kulak burun boğaz muayenesinin uykuda gerçekleştirilmemesi nedeniyle bu muayene ile uyku apnesi hastalığının tanısını koymaktan çok hava yolundaki muhtemel daralma veya tıkanma bölgelerini saptamaya çalışıyoruz. Alt çenesi küçük olan ya da geride olan hastalarda uykuda kaslar gevşediği zaman dil ve dil kökü çevresindeki yumuşak dokuların arkaya doğru yer değiştirerek boğaz ve dil kökü seviyesinde tıkanma oluşturma ihtimali yüksek oluyor. Burun içindeki problemler ise burunda tıkanma oluşturmalarının yanı sıra burun içinde hava akımına direnci yükseltmek suretiyle boğazdaki negatif basınç derecesini arttırarak bu bölgede hava yolu cidarında çökme ve tıkanmaya yol açabiliyorlar. Burun tıkanıklığı nedeniyle ağız solunumu yapan hastalarda ayrıca solunum yolu cidarındaki kaslar da gevşiyorlar. Uyku apnesi hastalığında genellikle problemin kaynaklandığı ve tedavide birçok cerrahi tekniğin uygulandığı yer olan boğaz bölgesinin muayenesinde yumuşak damak ve küçük dilin yapısını, dil ve dil kökünün yapısını, damak arkası ve dil arkası bölgelerin boyutlarını dikkatle değerlendirmemiz gerekiyor. Dilin büyüklüğünü ve pozisyonunu dişlerin kapanma düzlemine göre değerlendiriyoruz. Normal boyutlarda ve pozisyondaki dilin dişlerin kapanma planından ya da düzleminden daha aşağıda yerleşmiş olması gerekiyor. Diş kapanma seviyesinin üzerine çıkan dillerde ise uyku sırasında dil kökü seviyesinde tıkanma olabileceğini düşünmemiz gerekiyor. Yumuşak damak yapı itibariyle düşük, kalın, iki parça ya da arka duvara yakın yerleşimli gibi çok farklı görünüme sahip olabiliyor. Damak ortasında yer alan küçük dilin boyutunun 1 santimetreden fazla olması ise uzamış küçük dil olarak değerlendiriliyor. Boğazı, dolayısıyla solunum yolunu daraltan büyük bademcikler de horlama ve uyku apnesinden az ya da çok oranda sorumlu olabiliyorlar. Üst solunum yolu muayenesinin en önemli parçalarından birisi de flexible yani esnek endoskoplarla burun yoluyla girilerek yaptığımız muayene. Bu muayenede burundan endoskop ile girilerek geniz bölgesi, damak arkası, dil kökü ve dil arkası bölgelerinde, gırtlak bölgesinde yani solunum kanalında tıkanmaların en fazla oluştuğu bölgelerde değerlendirme yapabiliyoruz. Bu muayene sırasında hastanın ağzı ve burnunu kapatarak nefes almaya çalıştırılması, hava kanalında negatif basınç altındaki çökmeye meyilli olan bölgeleri tayin etmemize yardımcı oluyor. Flexible endoskopik muayene, tanı ve tedavi için çok değerli bilgiler vermesine karşın uyanık durumda yani hastanın solunum kanalını çevreleyen kaslar gergin iken yapılıyor olması nedeniyle tanısal değeri nispeten azalıyor. Bu problemi aşmak amacıyla günümüzde özellikle ameliyat planladığımız hastalarda az sonra detaylarını anlatacağım uyku endoskopisi yöntemini de uyguluyoruz. Tüm bu muayenelerle uyku sırasındaki olası tıkanma bölgelerini tespit etmeye çalışmamıza karşın hastalığın kesin tanısı için mutlaka uyku testi yapmamız gerekiyor. Yani uyku apnesi hastalığının tanısını polisomnografi olarak adlandırılan uyku testi yapılmadan koymamız mümkün değil. Normal gece uykusu sırasında yapılan bu test ile kullanılan test cihazının özelliklerine göre, kapasitesine göre uykuda solunumun durma süresi ve sayısı, aynı zamanda kalp ritmi, kan basıncı, vücudun pozisyonu, kan oksijen doygunluğu, horlama sesinin şiddeti, beynin elektriksel aktiviteleri, hava yolunda oluşan negatif basınç gibi çok sayıda parametre takip edilebiliyor. Ve elde edilen değerler uyku süresi sonunda analiz edilmek üzere kaydediliyorlar. Uyku testi genellikle uyku merkezlerinde yapılmakla beraber hastaların ev ortamında test yapılabilmesini sağlayan taşınabilir cihazlar ve sistemler de mevcut. Uyku apnesi tanısı konulan hastalarda son zamanlarda giderek daha fazla tercih edilen bir değerlendirme yöntemi ise uyku endoskopisi. Uyku endoskopisi sırasında hastalara ameliyathane şartlarında damar yoluyla anestezi ilaçları verilerek gece uykusu taklit edilirken burun yoluyla esnek endoskoplarla girilerek hava yolunda uyku sırasında oluşan ve horlama ve apneye neden olan daralma ve tıkanmaların seviyesi ve oluş şekli hakkında detaylı bilgi elde edebiliyoruz. Uyku endoskopisi özellikle cerrahi tedavi planladığımız hastalarda ameliyat sırasında müdahale edilecek bölgeleri saptamak ve tercih edilecek tekniklere karar verebilmemiz için son derece faydalı oluyor. Evet, horlama ve uyku apnesi problemlerinin nedenleri, sebep oldukları sorunlar ve tanı yöntemleri bu şekilde. Bu problemlerin tedavi yöntemlerini ise horlama ve uyku apnesinin tedavisi başlıklı videomda anlatıyorum. Siz de bu konu hakkındaki görüşlerinizi ve sorularınızı videonun altındaki bölüme yazarak bana iletebilirsiniz. Kulak burun boğaz hastalıkları ve yüz estetik cerrahisi alanında yayınladığım benzer videoları takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.